Bienvenidos al canal de chollistas.com. Hoy os voy a presentar el unboxing y review del aspirador inalámbrico Higo C300. Y antes de sacarlo de la caja, os voy a contar un poquito por sus principales características. Tiene 400 vatios de potencia y 30.000 pascales de fuerza de succión. Además, tiene una batería de 2.000 mAh, que quiere decir que cuenta con 45 minutos de limpieza. Tiene un filtro de separación de 5 capas. Lo puedes controlar con su pantalla táctil LED. Además, es un aspirador inteligente que es capaz de adaptar su potencia según la suciedad que haya en el suelo. Ahora, a modo de unboxing, os voy a enseñar los componentes que trae este aspirador inalámbrico. Primeramente comenzamos lo que es el aspirador, que trae el motor con la pantalla LED y es pues la cabeza del aspirador inalámbrico. Bien, continuamos con lo que es la propia batería del aspirador inalámbrico. Aquí tenemos lo que es el soporte para colgarle, el aspirador que trae, que también si lo enchufamos al cargador lo podemos tener cargando según está colgado. Y aquí tenemos el cepillo grande del aspirador. Bien, aquí tenemos lo que es el tubo extensor del aspirador y luego como complementos supletorios tenemos este cepillo que trae pues para sofás, camas, para superficies más delicadas, armarios, madera, y es extensible. Aquí tenemos lo que es otro adaptador para rendijas y esquinera. Esto que trae es el propio cargador del aspirador, como se comentaba antes, y aquí trae también es un filtro supletorio. Nos trae este cepillito para limpieza, que viene genial porque hay que guardarle limpio, y también tenemos los tornillos para colgarle, si queremos colgarle. Bien, por último os enseño lo que es el manual de instrucciones. Ahora vamos a montarlo y vamos a ver qué tal funciona. Ya tengo montado el aspirador, vamos a ver cómo funciona. Antes te voy a enseñar cómo hacerlo funcionar. Apretamos de aquí, del gatillo. Según vemos en la pantalla LED, dispone de 3 velocidades. Esta sería la básica, la media y el turbo. Y como detalle muy chulo, tiene foquitos de LED en el cepillo para ver la suciedad que hay en el suelo. He manchado un poquito el suelo, a ver qué tal lo recoge. Ahora voy a pasar las rendijas, para ello voy a poner el adaptador. Y otro uso genial que le damos a este aspirador inalámbrico es para limpiar la tapicería del coche. Y por último os voy a enseñar cómo se limpia. Tocamos el botón de aquí, abrimos. Listo para la siguiente utilización. Pues tras haber utilizado el aspirador inalámbrico, mi conclusión es muy positiva respecto a él. Le he utilizado en el sofá, en suelos, en cortinas, en el coche, en paredes, con una limpieza a fondo, impecable. Además es muy ligero de llevar, es muy práctico, muy versátil y bueno, pues
Todo ello por menos de 100 euros. Aquí abajo en la descripción os dejo el enlace de compra junto con el cupón de descuento. Si te ha gustado el vídeo, dale al like y suscríbete al canal. Chao, hasta la próxima.